Hwd drafferthion diagnostig yw P-DIM-3-DIM-DIM ar gyfer canfod mysfurau silindr ar llap neu lluosog. O dan yr amgylchiad hwn, stopiwch yrru ac atgyweirio eich cerbyd ar unwaith. Mae'n nodi bod dau silindr neu fwy yn profi tannau. Os ydych chi am ddatrys y cod gwall, gwyliwch y fideo hon i'w drosio am gost isel. Mae croeso i chi adael sylwadau isod hefyd, bydd ein gweithwyr proffesiynol mecanig yn eu hateb yn fuan. Peidiwch ag anghofio hoffi at anysgrifio i'n sianel. Diolch eto am wylio'r fideo hon.